الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية أولا بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا متقبلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, тынглагъанлар ва бары да къарагъанлар. Бугюн, Аллагь буюрса, 21 апрель айда, 2025 йылда гьадислерден гелдик Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны 1070-нчю гьадиси. Бу гьадисде бир ажайып бугюн болгъан зат. Шу гьадисни охуй туруп, «حيث ينادى بهن» деген ерде гелдим. Намаз чакъырагъан ерлерде, шонда тавуш эшитгенде, шо намаз чакъырагъан ерде болугъуз деген гьадисде. Шу вакътича да намаз вакътиси эди. Шу гьадисни шу ерин охудум, намаз чакъырып къойду. Гьали шуну охума да охуп, намазгъа бармай нечик боласан? Намаз чакъырагъан тавушну эшитсенг, имканлыгъынг да бар буса, бек межит йыракъда тюгюл буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Намаз чакъырагъан ерде къылыгъыз намазны», — дей. Бир узру болмагъан сонг. Айтагъаным, гелген ери бар чы. Шу намаз чакъырагъан ерде къылыгъыз деди. «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», — деп намаз чакъырды. Я о китапны да гетди. Гьадисни къалгъанын гелгенде охурман. Гьали охуйман шу гьадисни сизге, къарагъыз. Бу бир гьадисни бир баракаты, билемисиз? Кёп бола яшавда, китапны ачып, гьадисни охусанг, шу яшавунга гёре шу зат геле къала. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: من سره أن يلقى الله تعالى غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن. Ким сюйсе сююнмеге, Аллагьгъа ёлукъгъанда тангала бусурман болуп сююнмеге сюйсе, юрютсюн шо намазланы, Аллагьу Таала борч этген, шо намазлагъа чакъырагъан ерлерде. Намазлагъа чакъырагъан ерлер не затлардыр? Межитлер. Къайда сен намазгъа чакъыра буса, шонда барып. فإن الله شرع لنبيكم صلى الله عليه وسلم سنن الهدى. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала боп-бошуна жамаатланы яратмагъан, болдурмагъан жамаат намазны. Пайхаммаргъа шариат этип салгъан тюз ёлну суннатларын, ёлларын. Ай, жамаатгъа, межитге барагъан адам тюз ёлну, ёлун сайлагъан адамдыр дей. Ай, хата иш этмей шо адам. Ай, жамаатгъа бармайгъан адам, межитлерден айрылгъан адам тюз ёлну сайламагъан адам болуп токътай. Ай, оьзюне тюз ёл деген заманда, ислам дининден чыгъа деген маъна тюгюл. Асил ёлну, яхшы ёлдан тайышгъан адам бола билесен. وإنهن من سنن الهدى. Гертиден де, намазланы намаз чакъырагъан ерлерде, ай, межитлерде къылмакъ тюз ёлну суннатларындандыр. ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم. Пайхаммар алайгьиссалам: эгер сиз, дей, намазларыгъызны уьйде къыла болгъан бусагъыз, шу уьйде къалып къылагъан адамлар йимик деген, Гьа, уьйде де къыла чы намаз. Сиз Пайхаммарны суннатын къойгъанлагъа саналар эдигиз. «Валав тарактум», яхшы, Пайхаммар борч этмеген чи, Аллагь борч этмеген, суннат зат. Яхшы, къоюп эсек не бола? Пайхаммар айта: «Валав тарактум сунната набиййикум ладалалтум». Эгер сиз Пайхаммарны суннатын къойсагъыз, сиз адашарсыз. Аста-аста адашмакълыкъгъа бара адам. «Ва лакъад раайтуна». Гьали бу Ибну Масъуд айта, гьали Пайхаммарны сёзлеринден сонг, сиз адашарсыз Пайхаммарны суннатын къоюп, шо кюйде яшасагъыз деген сёзлерден сонг, сиз бизин гёрдюгюз деп, Ибну Масъуд гьадисни адамлагъа айтагъан адам бар чы, асгьаба радияллагьу ангьу айта. Оьзю гьадислени передавать этген адамлагъа айта. Оьзюнден сонг Пайхаммарны гёрмегенлеге. Сиз бизин гёрер эдигиз дей. «Ва ма ятахаллафу ангьа илла мунафикъун маълумун нифакъ». Жамаат намазлардан гьайсыз болуп къалмай, белгили адамланы арасында шо таза мунафикъ деген адамлар тюгюл эсе деп айта. Шончакъы да намазгъа юрюй деп айта адамлар. Шу гьадисден сонг. Намазгъа бармайгъан адамны гёрсек, огъар онча айып зат къалмайды. Масала, шо адам кёбюсю белгили мунафикъ, къой, энди айтагъан адам бар булар чы. Шу белгили болгъан мунафикъ тюгюл эсе, намаздан къалмай. Субгьаналлагь. Гьали буса мен деген бусурманлар, олар мунафикъ десенг чи, башын юлкъуп алма къабул болгъан адам бар да. Алар намазда. Неге къала? Неге тюгюл эсе, о да къала чы, бу да къала чы, о да къала чы деп, бирев-биревге къарай туруп, шо иш енгил гёрюне. Масала айтайым, гьали папирос тартмакъ, алдын, масала, уллулар бар ерде папирос тартмакъ, къардашы бар ерде, агъасы бар ерде бек эрши зат гёрюнюп, барып туалетге яшынып, яда аран артына яшынып, чирин артына яшынып, баягъы барха тарта, тарта, тарта туруп, атасыны алдына тарта, кимни алдына тарта, бирев де яшыны алдына тарта. Эрши гёрюнмейми о? Шону йимик, гюнагь эрши гёрюнмейгенде йимик, суннатланы юрютмекни къоя туруп, жамаат намазгъа бармайгъанлыкъ да эрши гёрюнмейми о? Барха жамаатгъа гире буса, оьзю буса бир де аварасы болмай, узрусу да ёкъ буса. Энни бола, масала, адам долана тура, ишлей тура, уьстю нажас болгъан, намаз чакъырып къойгъан. Етишип болмай, огъар узру бар. Билмей къойгъан, къарамай къойгъан вакътисине. Яда буса бир нечик положение болуп да къала. Гелген бирев болмайсан етишип. Амма узрусу да ёкъ кюйде къалмакъ эрши зат. Сонг айта: «Ва лакъад кана ар-ражулу юъта бигьи югьада байна ар-ражулайни гьатта юкъама фис-саффи». Дагъы да, то есть, бар эди дей адамлар дей. Оьзюню алып межитге гелеген эки адамны инбашына къолларына салып, саффу гелип, булай тургъуза эди деп айта намазгъа. Къара. Неге? Шунчагъа да Пайхаммарны суннатын къойсагъыз адашарсыз. Пайхаммарны суннатын сиз къойсагъыз, шу палан адам къоягъан йимик деп, паланлар деп, адашарсыз деп тюгюлмю? Шу адашарланы санавуна гирип къалмай. Неге адашарсыз? Неге бугюн жамаат намазны къоягъан болдунг, бираздан заманындан артгъа салагъан болдунг. Шу кюйде, шу кюйде инсан зайып зат. Аста-астара къойгъан чагъы эринчек бола, къойгъан чагъы шайтан, гюнагь, ал-маъсия тажурру баъдугьа баъд. Гюнагь иш бир-бирин тартагъанда йимик, адам баргъан чагъы, баргъан чагъы артгъа бара. Юйгенлерин тартып турма герек. Озокъда, хантавлукъ да бар инсанда, осаллыкъ да бар, эринчеклик де бар. Инсан Аллагьдан да кёмек де тилеп, оьзюню хотя бы дагъы болмагъанына, олар, гёрдюнгмю, гьали шу гьадисни охугъан заманда Гьали сен, нечик айта, порядке вещей гёре дейген буса намазгъа бармай къалмакъны. Шу гьадисни эшитгенде билдинг, шу эрши зат болгъанын, оказывается. Айып зат экен бу, динде де. Дагъы болмагъанда, валлагь, мен эрши зат этгенмен алай, мен шо билмей эдим. Шунча шолай эрши гёрюнегенни. Гьали, Аллагьым, тавба этдим. Гьали, Аллагьым, сен магъа тавфикъ бер. Белсенмеге юрюме. Аллагьу Таала магъа да ва бары да шу гьадисни эшитгенлеге, тынглагъанлагъа юреклерине Аллагь салсын жамаатны сюймеклигин, жамаатдан айрылмакъдан да Аллагьу Таала юреклерин айырсын, я Аллагь. بارك الله فيكم. والحمد لله رب العالمين.